Willkomme bei Auto Review X. Hüt gahn mir no viel tiefer in die Welt vo eem Fahrzeug, wo mehr Geschicht, Emotion und Charakter in sich trägt als fast jedes andere Auto, de 2026 Hindustan Ambassador. Das isch nich eifach es neues Modell. Das isch es kulturelles Comeback, e Wiedergeburt vo er Ikon, wo über Jahrzehnt ganz Generation begleitet het. De Ambassador isch nich num uf de Strass gsi. Er isch Teil vom Alltag, Teil vo de Family, Teil vo Erinnerige gword. Und genau das Gefühl probiert de 2026 Ambassador i de moderne Zeit mitznehm. Wenn mer de neue Hindustan Ambassador zum erscht Mal gseht, passiert eppis Spezielles. Es isch e Mischung us Nostalgie und Überraschig. Die Grundform isch sofort vertraut. Die weich, runde Linie, die breite Schulter, die ruhige Präsenz, alles erinnert as Original. Aber denn sehsch die moderne Interpretation. Die LED Scheinwerfer sind elegant und klar, die Lichtsignatur modern, aber bewusst nich aggressiv. De Kühlergrill isch neu gestaltet, hochwertig und stilvoll, ohne de klassisch Charakter z zerstöre. Das Auto schreit nich nach Aufmerksamkeit, es zieht sie ganz automatisch. Auf der Strass wirkt de 2026 Hindustan Ambassador wie es Rollenstück word. Wenn viele moderne Autos nervös, scharf und aggressiv ausgehend, strahlt de Ambassador Ruhe und Selbstvertrauen aus. Das isch es Auto, wo nich pressiert. Es zeigt, dass Klasse nich laut sei muss. Die Proportionen sind großzügig, die Karosserie wirkt massiv und stabil, fast wie e Schutzraum. Genau das het de Ambassador scho früher ausgemacht, und genau das lebt hüt weiter. Wenn mer die schwere Tür öffnet und i de Innenraum eisteigt, merkt mer sofort, dass do extrem viel Sorgfalt in Glas isch. De Innenraum isch minimalistisch. Kühl, sondern warm, einladend und komfortabel. Hochwertige Material, feines Leder, weich gepolsterte Sitze und sauber verarbeitete Oberfläche schafft die Atmosphäre, wo zum Verweile einlädt. Trotzdem spürt mer überall no die Seele vom klassisch Ambassador. Die Form vo de Sitz, die Anordnig vom Cockpit, die ruhige Gestaltung, alles isch e Hommage as Original, aber uf eem moderne Niveau. Die Sitze sind breit, weich und unglaublich bequem. Das isch kei Auto, wo di im Sitz festhält oder sportlich zwingt. Das isch es Auto, wo di umarmt. Egal ob Kurzstreck i der Stadt oder e lange Reise über hunderte Kilometer, de Komfort bleibt konstant hoch. Hindisch es Platzangebot fast schon luxuriös. Früher isch de Ambassador oft als Chauffeurauto gnutzt word, und genau das Gefühl isch immer no da. Hinten sitzt de Passagier entspannt, ruhig und mit viel Beinfreiheit, fast wie in er Lounge. Technologisch het de 2026 Hindustan Ambassador e riesige Sprung gemacht. Grosse digitale Displays sind elegant is Cockpit integriert, ohne de klassisch Look z zerstöre. Navigation, Infotainment, Fahrzeugdaten, alles isch modern, schnell und intuitiv. Smartphone Integration funktioniert problemlos, Sprachsteuerung isch präzise und die Bedienig isch so gemacht, dass sie nich überfordert. Die Technik dient em Komfort, nich dem Protz. Bei der Sicherheit isch de neue Ambassador absolut auf dem neuesten Stand. Moderne Assistenzsysteme unterstützt de Fahrer im Alltag. Notbremsassistent, Spurhalteassistent, Abstandsregeltät, Totwinkelüberwachung, 360 Grad Kamera, alles isch do, um as Fahren sicherer und entspannter z mache. Das Auto passt uf di uf, ohne di z bevormunde. Es isch wie e ruhige Begleiter, wo immer im Hintergrund mitdenkt. Unter der Haube het sich natürlich auch alles verändert. Der 2026 Hindustan Ambassador setzt auf effiziente, ruhige und zuverlässige Motorisierung. Moderne Benzinmotoren oder Hybridsysteme sind perfekt auf den Charakter vom Auto abgestimmt. Das isch kei Auto für sportliche Rekordjagd. Das isch es Auto für sanft, beschleunige, ruhigs Gleite und entspannts Fahr. De Motor läuft leis, vibrationsarm und souverän. Jede Beschleunigung fühlt sich kontrolliert und harmonisch an. Auf der Straße zeigt der Ambassador seine wahre Stärke. S Fahrwerk isch weich, comfortable und extrem gutmütig. Ohne Beute, Schlaglöcher oder schlechte Straße wird mühelos geschluckt. Das Auto gleitet über die Straße, statt sie zu bekämpfen. Die Lenkung isch leichtgängig und entspannt, perfekt für lange Fahrt oder Stadtverkehr. Auf der Autobahn liegt der Ambassador ruhig, stabil und sicher, auch bei hoher Geschwindigkeit. In der Stadt entfaltet der 2026 Hindustan Ambassador eine ganz spezielle Wirkung. Während der Verkehr rundum hektisch isch, bleibt der Ambassador ruhig. Du spürst kei Stress, kei Hektik. Die Übersicht isch guet. Die Assistenzsysteme helft beim Rangier. Und das Auto fühlt sich trotz seiner Grösse sehr angenehm zu fahre. Das isch es Fahrzeug, wo di entschleunigt, statt di ze stresses. Was die neue Ambassador wirklich auszeichnet, isch s emotionelle Gefühl. Das isch kei Auto, wo nur funktioniere will. Es isch es Auto, wo Erinnerung weckt, Geschichte erzählt und Emotion auslöst. Für viel Leute isch der Ambassador mit Kindheit, Familie oder wichtige Momente verbunden. Und genau das schafft der 2026 Modell wieder. Er verbindet Vergangenheit und Zukunft auf eine sehr ehrliche Art. Der 2026 Hindustan Ambassador isch perfekt für Leute, wo Entscheid im Mainstream mitschwimme wend. Für Leute, wo Wert auf Stille, Ruhe und Charakter legd. Er passt zu Chauffeurdienst, zu Family, zu Liebhaber vo klassisch Fahrzeuge, wo aber entschied auf moderne Sicherheit, Comfort und Technik verzicht wend. Das isch kei Auto für jedermann, aber für die Richtige isch er unbezahlbar. Zum Schluss cha mer siege. Die 2026 Hindustan Ambassador isch mehr als nur es Comeback. Er isch e Liebeserklärung an die Geschichte, aber mit em Blick fest in die Zukunft. Er zeigt, dass es immer noch Platz gibt für Autos mit Seele, Persönlichkeit und Würde. Auto Review X zeigt heute es Fahrzeug, wo beweist, dass wahre Klasse zeitlos isch. Wenn du es Auto suchst, wo nicht nur transportiert, sondern begleitet, beruhigt und berührt, dann isch die neue Hindustan Ambassador genau das richtige Auto für di.